Good morning everyone. All right, last stage. Can you sing it without me? Toru, wha.